Molweni guys, namkelekile nonke kwezi Chisabhe Entertainment Channel. Guys, uxolo bethunana ngokunivusa ngenjixukuxa nisalele ngeholiday. Episode 7 izingane zesithembu, umpumelelo akafihli kwamakhuba kuba akuhlakulwa. Uthetha exactly lento isentliziyweni yakhe. Bethunana into esothuse kakhulu yeyoba le episode iphele umpumelelo ephisa ngomama wabantwana bakhe. Okanye ephisa ngegirlfriend yakhe, uVuyokazi, umama kaMhlophekazi, kutata wakhe. Wathi tata uzawutshatwa nguwe uVuyokazi uba ngaba uyamfuna. Andifuni kungatsho guys, uMusamseliku uyabuthanda ubukhozi bakhe bakulo Vuyokazi, umama kaMhlophekazi, uMhlophekazi oyi-firstborn kaMpumelelo. Apha ku-episode 7 simbona ehlalise uMpumelelo phantsi kuba ufuna ukuqonda uba kwenzeka ntoni kwi-relationship kaMpumelelo noVuyokazi. uMpumelelo uyamxelela utata wakhe uba kwakusemnandi kwi-relationship noVuyokazi, engekamithi umntana wesibini. uMpumelelo wasele esazi uba akasoze atshate uVuyokazi as his first wife ngenxa yebehavior yakhe. Uyazikhalela uMpumelelo uthi uVuyokazi unesikhwele, she is very jealous. Uba angaba yi-first wife ngeke avume ukwelanywa. uMpumelelo uthi uVuyokazi ngeke ayisapothe ivision yakhe yokuba nabafazi abayi-7. Uyamchazela utata wakhe uMpumelelo uthi tata, umntu akatshintshi, uVuyo will never change, uzohlala enjeya. Okwesibini uthi once i-relationship yangenwa nazi-family members, yazi uba ayikho leyo, kuyanyanzeleka uba mayivele iphele. Okwesithathu uthi the way kungakhona manje, uyabona uba ubudlelwane babo abuyi phambili, bubuyela emva. uMthombeni wathi, Mpumelelo kwedini uthetha ukuthini xa usithi ubudlelwane benu abuyi phambili? uMpumelelo wathi yehlisa ilizwi tata. uVuyokazi wandala wathi it's over. uMthombeni wazama ukuprotektha uVuyokazi kangangoba emthanda. Wabuza uMpumelelo uba uVuyokazi wayengadinanga na xa esitsho loo nto. Wathi uMpumelelo, to tell you the truth tata, uVuyokazi liculo lakhe elilithi it's over, yinto ahlala endixelela yona zonke iintsuku. Uthi uMpumelelo, never on earth tata, akekho umntu othetha into engayicinganga, noba ngaba ucaphuke kangakanani, umntu uthetha into esengqondweni yakhe. uMpumelelo akacengi guys, akafuni kunyanzelisa mntu. Ongayithandiyo ivision yakhe uthi makaphume aphele empilweni yakhe ngoku engakaqali ukulobola abafazi abayi-7. So uMpumelelo ufuna uba umntu nomntu aziyele yena kwaMseleku, angathi umtshate kuba engutata wengane zakhe ezimbini. Okanye yena Mpumelelo uthi ingane azimnyanzelisi uba makatshate noVuyokazi kuba enabantwana bakwaMseleku. Ubazale kuba efuna, wayenganyanzeliswanga uba makazale abantwana bakwaMseleku before marriage. So uMpumelelo uthi, ndincede tata, andizutshata noVuyokazi ngenxa yabantwana. Abantwana bazohlala bebabazukulu bakho even if andimtshatanga uVuyo. Bethunana uphoxekile uMthombeni, uyamthanda umolokazana wakhe uVuyokazi. Uthi ubenethemba loba bazolungisa izinto bakhe umzi bobabini benoMpumelelo. Uthi even now unalo ithemba loba uVuyokazi uzophelela kwaMseleku. Wathi uMpumelelo, hayi ke icacile uba uVuyokazi uzoba ngumakoti katata kuba yena uMpumelelo soze athume abakhongi kulo Vuyokazi, inkomo ingazala umntu. Eish guys, kwaze kwanzima kuVuyokazi. She learned a lesson for sure. After this episode uyaqhawukelwa apho akhoyo. Ncese Vuyokazi, uzoba right sisi, khulisa abantwana bakho kuba utata wabo usathe phithi ngamatshitshi, usazobuyela ezingqondweni sisi, ungakhathazeki. It is what it is guys. Please share your views on comment section, like and subscribe. Bye.